Moran dom de snacks kudi. Sibani, Sukulosmi, Sumitra by Kolpana Padi. Ai nei ya. Puilano sini media rokno belekan hambai. Tini ni sini activities obono coverage khlaina ni bagi thaima ni bagi. To puilano ang sini Maharaja no belekan khulumung yaparo. Tamni bagi hingkai bini pidul mangbai. Bini phurung bai. Jeng bebak engele no samung khlainen bagi jengno utprot khlaimen bagi ba utsaho rmani bagi. Tini especially 5th June jeng saimano World Environment Day ni akaba Bisho Poribesh Divos tini ni salo jeng joto jagano tini tipramo thaningui Maharaja ni dagi monoruk sawino jaga jagao thai krung krung thayo cleaning choli tongo ge jeng exactly khlaimani tini jaga hangkai khumulung headquarter ni songlokno ojo tini Dukmali bazar tongo bazar surrounding jeng khlailekha hangkai khana chini 6 tarik jon hangkai TWF Foundation de apart from this program orthat TWF Foundation de oboni kecha part hisabe tini jeng 5th June World Environment Day obono borok sabi bahaino tini cleaning khailekha abon pore plantation ngkha hangkai haino hai tini kisa weather bo hamya khawati ro paikha a jorong ke jeng tiffin khailekha chini joto tipra mota TWF YTF ni akaba chini student organization ni botongo obai klai jeng tino jaga khlaibe mani yagulo borokno kicha sokat hisabe ani hamjakmani sokat hisabe Khotung kisa baknai je samung khlainai phainai jala phano buri phano jeng je samung khlaimani aboni yagulo Khotung baklainai ye jeng tabo chini bisingo tongo chini former tribal welfare minister botongo tongo chini TWF ni advisor ni member tongo vice president central committee tongo secretary te o jaga ni ngui chini otro elakano nai tongnai je kono somoy hor sal anytime ring hangkai chini party ni borok ngui o jaga chini bisrai tongo dolal tongo sudan tong Sanjeev tarpore Modon tarpore chini TWF ni joto kormi rok o jaga ni borok bo tongbayo hangkai along with chini kono bisini chairman rok bo tongo tini chungbai baksa o samungo ge tabuk jeng trek khlai Khotung baklainani phaching hambai.